نستفتح الجلسة مثل ما نواه أهلنا وأسلافنا ورجالنا وشيوخنا الصالحون، ومثل ما نواه قطب هذا الزمان، ومثل ما نواه صاحب هذه الولاية، مثل ما نواه شيخنا ومربي روحنا فضيلة الأستاذ أبو فاطمة الحاج البنجري، على هذه النية ولكل نية صالحة من خيرات الدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام وجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء وصاحب هذه الولاية وجميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ولمن له حق علينا والمسلمين، أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا الفتوح والمنوح والرسوخ وصلاح الجسد والروح والتوبة النصوح على هذه النية ولكل نية صالحة بسر النبي وآل النبي وبسر أسرار سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أمرنا بالتوبة والاستغفار ونهانا عن اتباع الهوى والإصرار. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد، نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار، وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada subuh hari ini diberikannya hidayah dan taufik, sehingga kita bisa manggawi kefarduan kita berupa salat subuh yang dikerjakan dengan berjamaah, yang kita mengetahui bersama di dalam aturan runutan atau urutan pahala sumbahyang berjamaah itu, pertama, nang paling ganal pahalanya sembahyang Jumat. Tu kadada nang kawa mangalahkan gitu, karena sifatnya fardu ain dan difardukan bajamaah. Itu pahala paling banyak bajamaah nomor satu. Nomor dua, sumbahyang subuh berjamaah. Nomor tiga, sumbahyang isya berjamaah. Nomor ampat, sumbahyang asar berjamaah. Nomor lima, sumbahyang zuhur berjamaah. Nomor anam, sumbahyang maghrib berjamaah. Pahalanya paling dikit, tapi urangnya paling banyak. Adapun sumbahyang subuh, pahalanya termasuk peringkat nomor dua paling banyak, tapi urangnya sadikitannya. Ini sudah maklum, karena kebanyakan rumus manusia, an-naum khairum minas shalah. Guring lebih nyaman, lebih baik daripada sumbahyang. Ini rumus kebanyakan manusia. Nah, tapi alhamdulillah subuh hari ini kita menampakkan ucapan nang dipanggilakan oleh muadzin, "As-salatu khairum minan naum," kita tampaiakan hari ini, alhamdulillah kawa bakumpulan. Semuanya berkat pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Salawat beriring salam selalu kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat, dan seluruh pengikut beliau ila akhirid duhuri wal ayyam. Hadirin sekalian rahimakumullah. Sebagai manusia, tentunya kita ini hidup kada lepas daripada kesalahan, kekhilafan. Ini sudah rumus secara umum manusia. Al-insanu mahallul khata'i wan nisyan. Manusia itu tempatnya khilaf, tempatnya tasalah, dan tempatnya kada ingat. Ini sudah rumus secara umum manusia. Pengecualian kepada para nabi dan rasul. Nah, ini mereka yang diberikan oleh Allah maksum, dijaga 100%, kada pernah terjatuh ke dalam kekhilafan atau kemaksiatan. Secara umum kita ini rata-rata bisa tagawi dosa. Angkat tangan nang kada suah gawi dosa. Pasti pian, tamasuk urang alim sekalipun bisa berbuat dosa. Bisa berbuat dosa, orang alim sekalipun jatuh ke dalam dosa. Orang wali pang bisa jua tajatuh. Cuman tajatuhnya orang wali balain lawan kita nang awam ngini. Orang wali itu kan dapat mahfuz, penjagaan dari Allah. Ibarat sidin tajatuh jua dalam maksiat, lakas bubulikannya. Ada kita nang awam ni bila mulai tacabur bakunyung sakakali. Mun sudah jua guru aja basah baik sakakali mandi. Nah, ini nang ngalihnya nih. Mahadangi 40 haja gin jar hanyar batubat. Hiih, mun sampai 40. Nah, busiah pang 35-annya mati. Napa habar lagi? Nah, ini nih kita nang awam nih, biasanya bila mulai tagugur ke maksiat, batatarusan haja, mahadang tuha haja gin jar hanyar batubat. Ini kebanyakan. Nah, akan tetapi kita berusaha lah. Ngarannya kita nih manusia bisa salah, bisa khilaf, bisa tajatuh dalam perbuatan dosa. Maka rumus daripada manusia yang baik bukan manusia yang tidak pernah salah. Ini rumus umum untuk manusia, pengecualian Nabi dan Rasul tadilah. Manusia yang baik bukanlah manusia yang tidak pernah salah. Akan tetapi manusia yang baik adalah manusia yang pernah tersalah, akan tetapi ia kembali atau bertobat dari kesalahannya. Itu manusia yang baik. Nah, oleh karenanya Allah selalu menyuruh kita untuk bertaubat. Bertobat selalu disuruh Allah. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Hei orang-orang nang baiman, kembalilah kepada Allah dengan taubat nang bujur-bujur. Wa tubu ilallah, tobatlah kalian kepada Allah. Tobat lawan Allah. Banyak bisi dosa, betobat lawan Allah. Dan orang nang betobat lawan Allah itu, sekalipun dosanya banyak, bila inya bujur-bujur betobat, dosanya dianggap hilang oleh Allah. At-taibu minadz-dzambi kaman la dzambalah, jar Nabi. Orang nang betobat itu sama lawan orang nang kadada bisi dosa lagi. Orang nang betobat daripada dosa sama lawan orang nang kadada lagi babuat dosa. Gara-gara tobat itulah akhirnya dosa tu dihapus oleh Allah. Bahkan sebagian lagi menyebut saking pemurahnya Allah kepada hamba, dosa nang digawi oleh si hamba ni tadi berapa banyaknya diampuni oleh Allah, bahkan jumlah banyaknya dosa disulap, dirubah oleh Allah jadi pahala. Bayangkan pian untungnya nah. Untungnya orang nang hakun betobat. Makin ganal dosa nang inya betobat daripada dosa itu, makin ganal lagi rurubahannya jadi pahala. Kita ingat lo bahari belajar kitab Riyadhus Shalihin. Dalam kitab Riyadhus Shalihin diceritakan bahwa ada orang nang hidup zaman Bani Israel. Gawiannya hari-hari bagawi dosa, dosanya kada alang-alang, mambunuh urang. Ya lah, masyhur kita dangar kisahnya tuh sudah. Mambunuh orang tuh seikung ja ganal dosanya. Ini kada, sudah nang dibunuhnya 99 manusia. Kada alang-alang. 99 apa? Ayo, kada alang-alang nih. Seikung aja ganal banget dosanya. Kalau di Indonesia tuh kena pasal 338 ayat 2 KUHP. Tuh hukum negaranya gitu. Makanya bila tagawi membunuh, 338 ayat 2 KUHP itu. Hukumannya bahari 5 tahun. Tahu wayahini berapakah hukumannya tuh? Bahari 5 tahun zaman Rhoma Irama. Film begadang tuh. Rhoma Irama kana tangkap polisi, ya, ya Pak. Sidin manulungi urang harau tatuduh membunuh. Apa ada Rhoma Irama diadili lagi pasal 338 ayat 2 KUHP. 5 tahun ja hakimnya potong masa tahanan. Bahari tuh zaman Rhoma Irama, tahu wahini lah. Baubah kah hukumannya, kada tahu jua. Ini nang dibunuhnya 99 manusia. Ngeri pian dosanya. Hari-hari itu parang ni menimpas urang haja. Kajajagauan diam di kampung. Bila mau urang mamalampangi inya, takup timpasnya, mati. Ada pulang nang mampalampangi inya, takup timpasnya, mati pulang. Kaitu ja amalan hari-hari. Sampai suatu saat rupanya mauk jua kalau membunuh urang hari-hari. Ada waktunya pian manusia tu bamaksiat lingu. Ngerti lah lingu? Bosan, jenuh dengan maksiat. Makanya jar almarhum Habib Mundir bin Fuad Al-Musawa, teruslah kamu bertaubat sampai kamu bosan melakukan maksiat. Ada waktunya kita nih tobat, jatuh pulang ke maksiat, tobat, jatuh pulang, tobat, jatuh pulang, tobat, jatuh pulang. Terus kata Habib Mundir, tobat kamu sampai kamu bosan melakukan maksiat. Ada kena waktunya manusia nih kada handak lagi memaksiat. Tawari urang bahadapan ya kada handak. Ada mahir manyabu misalnya hari-hari. Nah, gitu. Kayak itu tarus tuh. Hari-hari ada waktunya inya bosan pian manyabu tuh. Andaki urang barangnya sakilo di hadapan ya kada handak mangulih. Kada beliur lagi inya. Aku aja inya dulak dah. Ada orang nang saban hari bezina, andaki urang macam-macam potongan bibinian, kada handak lagi janya. Aku dulak dah. Ada waktunya manusia tuh bisa bosan bemaksiat. Makanya teruslah Anda bertaubat sampai Anda bosan melakukan maksiat. Insya Allah ada waktunya kena nang bosan tuh ada. Nah, rupa-rupanya si lalaki ngini sampai 99 kali membunuh orang, lingu dah rupanya. Ada waktunya marasa awak ni kaya rigat, marasa awak ni kaya penuh dengan beban dosa. Datang ka wadah rahib. Rahib ni kan ahli kitab. Ibarat bahasa kita di Islam, ulama. Datang ka wadah tuan guru. Betakun ai, "Guru, ulun ni kawakah kikira batubat?" "Napa?" jar sidin, "dusamu?" "Bunuh urang, Guru ai, 99 ikung." "Uyuma," jar guru, "banyaknya. Saikung haja tuh hai ganal dosanya, apalagi 99. La ilaha illallah, kau nih. Bisa kada diampuni lagi kau mun kaya itu banyaknya dosa." Napa ada nangar nang kaka itu, tak rawisnya tuan guru. Pas ganap 100. Mangganapi 100 tuan guru paampihan mati. Sambarangan pang manjawab. Tahu urang jagau babarang manjawab. Nah, baalih pulang inya ka rahib nang saikungnya. Lalu ditakuninya, "Adakah kira-kira, wahai rahib, ulun ni cagarnya batubat?" "Napa?" jar sidin, "dusamu?" "Mambunuh urang ganap sudah 100." Dangar nang kaya itu sidin langsung ai baucap, "Saganal-ganalnya dosa pasti diampuni oleh Allah Ta'ala. Saganal-ganalnya dosa pasti diampuni oleh Allah, asal ikam hakun batobat, bujur-bujur batobat." Sambarangan manjawab pian 101 tidak. Kada kagampangan ngini. Akhirnya diberikan jawaban kaya itu, puas rupanya inya. Mau handak batobat, tapi ada syarat, jar rahib tadi. "Ikam harus keluar ke daerah sana yang di sana lebih banyak orang solehnya ketimbang di sini. Kampung ikam nang dulu ikam di sini mambunuhi urang sampai 100, ikam harus keluar dari kampung sini. Ikam bejalan tuntii kampung nang di mana orang soleh banyak di sana. Insya Allah tobat ikam diterima oleh Allah." "Inggih, rahib, siap ulun laksanakan." Bejalan, parang dibuangnya sudah. Kadada lagi babairan parang. Rajin parang ja nah bapairan tangah timbuk. Salah sadikit urang rawisnya. Bejalan inya terus bejalan. Di tangah jalan ternyata meninggal dunia. Di tangah-tangah jalan meninggal dunia. Sakalinya meninggal dunia, malaikat turun. Malaikat rahmat turun dari sorga, malaikat adab turun dari neraka. Ujar rahmat ampunku, ujar adab ampunku, ujar rahmat ampunku, ujar adab ampunku. Bagacak malaikat. Saikung handak membawa ke sorga, saikung handak membawa ke neraka. Akhirnya diturunkan oleh Allah hakim saikung. Malaikat nang jadi penengah. Sudah, jar malaikat, jangan berebut. Mau ini ke sorga, mau ini ke neraka, perintah Allah, ukur. Tabanyak inya ka mana arahnya, bila tabanyak arah ke tempatnya orang soleh, kita anggap inya masuk sorga. Bila masih tabanyak inya arah ke kampungnya, berarti dibawa ke neraka. Kita ukur. Diukur oleh malaikat, ternyata labihnya cuma syibir, sajangkal. Sakilan. Cuma labihnya saitu aja. Awaknya ni rabah mengarah ke tempat orang soleh. Tabanyak ka kampung nang pacang inya hijrah ngintu nah. Tabanyak ka situ sedikit. Akhirnya di akhir umurnya si pembunuh nang 100 ikung tadi itu dibawa oleh malaikat rahmat masuk ke dalam syurga. Itu lantaran napa? Lantaran inya bertaubat. Seberapa ganal dosa nang inya bertaubat, itu dihapus dosanya oleh Allah, dan nang dosa itu tadi dijadikan pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tu untungnya urang nang betobat. Untung banar pian. Banyak kisah-kisah wali bahari nang latar belakang mereka buntat. Banyak wali-wali bahari itu nang buntat. Ini jadi pelajaran gasan kita bahwa orang jadi wali itu kada mutlak bagus mulai lahir. Karancakan kita mendengar manakib wali, memang mulai lahir sidin tu baik. Nah, macam Abah Guru Sekumpul, lahir dalam keadaan baik, remajanya dipenuhi dengan ilmu, dewasanya penuh dengan ilmu, tuhanya penuh dengan ilmu dan amal. Ini mulai lahir sampai wafat baik. Banyak wali-wali yang lain seperti Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad bil Faqih, mulai lahir baik sampai meninggal dunia baik. Habib Ja'far bin Syaikhan As-Segaf, mulai lahir baik sampai meninggal dunia baik ceritanya. Tapi ada wali-wali nang Allah jadikan sidin bahari buntat, kemudian di tengah-tengah perjalanan hidup berubah jadi wali. Ada contohnya Al-Imam Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad, sejarahnya bahari sidin indung parampok. Perampok nang lain tu anak buahnya, sidin pimpinannya. Berarti harat lagi ngini, pimpinan rampok, kada gagampangan. Indungnya perampok. Tapi ngarannya Allah Ta'ala memberikan taubat lawan sidin, ada-ada ha hati perampok nang kerasnya kaya batu, bahkan lebih keras daripada batu, tiba-tiba suatu saat terbuka. Handak betobat. Nah, tentunya memang kebiasaan setiap sesuatu tu ada sababnya. Ada sebab. Kanapa aja sidin maka betobat? Pasti biasanya ada sababnya. Yang disebutkan di dalam manakib beliau, "Wasababu taubatihi isyqu jariyatin." Sabab beliau bertobat itu karena beliau sedang merindukan seorang perempuan, sedang asyik kepada seorang wanita. Bahasa kitanya sidin jatuh cinta. Rampok jatuh cinta. Itu pang sudah manusia. Nah, rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa. Jadi umum makhluk nang bernyawa, mau manusia, mau kambing, mau hayam, mau kucing, ada rasa cinta. Buktinya kucing bisa kawin, hayam bisa kawin. Inya ada rasa handak, ya, ada ketertarikan kepada lawan jenis. Umum nang ini nih sifat manusia dah. Mun manusia tuh jatuh cinta, ah biasa aja, normal. Normal. Nah, nang kada wajar tuh jatuh cinta sesama jenis. Nah, itu kada wajar ngarannya. Cinta yang terlarang tuh ngarannya. Kalaunya cintanya kepada lawan jenis, normal aja. Mau dua, mau tiga, mau empat, terserah. Kada peduli. Ya, hanya aturannya sampai empat jo jatah kuotanya. Kada papa handak melebihi, yang penting bisa adil. Munnya kada bisa adil, kada usah dua, tiga, ampat. Nah, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Mun kada bisa adil, cukup seikung. Seikung gin jarang rajin kada talah bentes, jar. Nyata kada talah membantasi pamadahkan habis. Ada rasa cinta pas sidin ni rahatan katuju lawan bibini ngintu, rupanya mairingi kamana si bibini bejalan, diiringinya, ngarannya urang handak lah, ngarannya urang handak mairingi. Tiba-tiba si bibini tu masuk ke dalam suatu dinding, ngarannya kaya pagar kaitu kan, masuk bibini ni, sidin tadudi, ditutupnya pagar tu, anu, dinding tu. Sakalinya sidin mandangar di balik dinding ada orang baca ayat Quran. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Dangar ayat ngintu jar sidin. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Oh, urang nang baiman, pabila lagi hatimu handak takutan lawan Allah, pabila lagi ikam hati handak ingat lawan Allah, itu ja ayatnya, itu ja nang didangar. Tiba-tiba sidin langsung manggatar. Gatar pian. Awak ni kada kisah, kalatakan sidin. Bahkan ada yang pernah manyambat siup. Siup, tapi kawa manyahut. Langsung sidin baucap, "Ya Rabbi, qad an. Ya Rabbi, qad an." Nya kan orang baca Quran tu kaya dialog dengan seorang hamba. Jadi orang nang membaca Quran tu seakan-akan hamba badialog lawan Allah Ta'ala. Orang nang faham tentunya kawa manyahut. Itu nah orang nang faham. Nah, macam kita membaca ayat misalnya, amun kita mangarti ayat tu ada doa, pasti kita berdoa. Ayat tu ada membicarakan masalah rahmat, pasti kita minta rahmat. Ayat itu membicarakan masalah adab, pasti kita berlindung daripada adab. Itu orang nang faham. Contoh, nah, kaya subuh Jumat tu kan, surah Ad-Dahar tu, Al-Insan. Wa ma tasyauna illa an yasha Allah, innallaha kana aliman hakima. Nah, ayat yang terakhir, yudkhilu man yasha'u fi rahmatih. Allah memasukkan orang nang dikahandakinya di dalam rahmatnya. Orang nang paham dengan ayat itu pasti berdoa, Allahumma inni, Allahumma, apa doanya nah, hadang. Nah, apa doanya lah, timbul kada ingat nah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nya bila membaca rajin ingat ai. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatih. Allahumma adkhilni fi rahmatik. Ya Allah, masukkanlah ulun di dalam rahmat pian. Karena ayat itu membicarakan Allah memasukkan orang nang dikahandakinya ke dalam rahmatnya. Nah, kita mendengar itu berharap, ya Allah, masukakan ulun ke dalam situ. Wadh-dhalimina a'adda lahum adzaban alima. Dan orang-orang yang zalim, Allah sediakan azab nang liwar padihnya. Mandangar kisah azab, langsung kita berdoa, Allahumma ajirni min azabik. Ya Allah, ulun berlindung daripada azab pian. Itu kan orang nang paham. Mun nang kada paham, ranai ai. Dengarkan tu ranai itu. Baik ja hakun dangar pulang daripada nang bangang talinga bisa badadangar. Nah, sidin ni mangarti, oi orang nang baiman, pabila lagi ikam handak takutan lawan Tuhan, pabila lagi ikam handak maingat Tuhan, langsung ai manjawab, ya Rabb, qad an. Wahai Allah, wayahinilah waktunya. Wayahini ya Allah ai waktunya. Mulai dari mendengar ayat itu, sidin langsung tobat kepada Allah. Kada handak lagi merampok, betobat seumuran, mencari guru, yang kemudian guru itu mendidik beliau sampai beliau melewati makom, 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 makom dilewati beliau. Makomul awal, makom nang pertama, at-taubah, tobat dijalani beliau, lulus sudah. Makomul wara', makomuz zuhud, terus sidin jalanakan, akhirnya beliau termasuk wali min auliyaillahi subhanahu wa ta'ala. Akhirnya sidin jadi wali. Latar belakangnya parampok bahari. Nah, berarti sabungul-bungulnya kita masih ada kesempatan handak jadi waliullah. Orang jadi wali itu 24 jam tabuka pian. Mau lalaki, mau bibini, boleh mendaftar. Pendaftaran wali kutub haja nang kadada bibinian. Lalakian haja wali kutub tuh. Khusus lalakian. Kadada wali kutub bibinian. Tapi kalau wali nang takabawah pada kutub, ada haja bibinian. Saking kadadanya tu lah wali kutub bibinian sampai Al-Imam Muqaddamus Tsani, Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Maulad Dawilah As-Segaf, beliau baucap, "Andaikan ada wali kutub daripada bibinian, pasti anakku Fatimah jadi wali kutub." Tapi karena kadada, anak Habib Abdurrahman Segaf tu semuanya jadi wali kutub. Semuanya jadi wali kutub anaknya beliau. Barataan anak-anak sidin dapat makom kutub, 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 sampai ke anak cucunya, ke buyutnya, kutub, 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 barataan. Nah, kita kutub-kutupan. Kita ni kaitu pang, kutub-kutupan. Ada sidin kutub sabarataan. Andaikan kata sidin anakku Fatimah ni nah kada bibinian, pasti jadi wali kutub. Tapi karena anakku ni bibinian, kada kawa jadi wali kutub. Karena syarat orang jadi wali kutub wajib lalakian. Karena inya mewaris daripada warisan Nabi dan Rasul. Wajib anu lalakian. Tapi ke bawah pada kutub banyak haja bibinian jadi wali. Banyak haja Sayyidah Nafisah jadi wali, hidup sejaman Imam Syafi'i, Rabi'atul Adawiyah, Sayyidah Maryam, mamanya Nabi Isa, Sayyidah Asiyah, imra'atu Fir'aun, bininya Fir'aun. Apalagi Sultanah Az-Zabidi. Sultanah itu bibinian yang tiap hari basalawat lawan Nabi Muhammad. Setiap hari yaqadhah badapat baikung lawan Nabi Muhammad. Sultanah Az-Zabidi. Banyak lagi wali-wali bibinian. Banyak banar wali-wali bibinian. Artinya, siapapun nang ingin mendaftar jadi wali, 24 jam terbuka lebar pintunya. Tapi persyaratannya ni barat. Adanya nyamanan orang jadi wali, tobat itu nomor satu pian. Makanya kita dilajari lo oleh guru-guru kita kitab Kifayatul Atqiya, cara menjadi orang yang bertakwa. Bahasa intinya, mun handak jadi wali, nang ngintu tuh, kitab ngintu pegangannya. Nang dibahas dalam kitab Kifayatul Atqiya yang pertama kali, taubat. Tobat nang pertama, karena tobat ini makam nang paling pamulaan. Kada bisa orang mencapai wasil ilallah, sampai kepada Allah, kecuali taubat badahulu. Ibarat cangkir tu rigat, mun dibuati banyu macam-macam kada bungas. Cangkir ni bakadal. Ngerti lah bakadal? Bakadal tu hibak lawan nang tipak-tipakan macam-macam nah, lipak, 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 bakas napa-napa, bakas tanah lah barikit, bakas gatah lah barikit. Itu bakadal kami nyambat. Dibuati banyu kopi, mana bungas dilihat, cangkir bakadal ngintu. Teh buati, mana bungas, susu dibuati, mana bungas. Coba cangkirnya barasihi dulu. Tok, dibarasihi, buati banyu apapun bungas kelihatannya. Jadi bersihi dulu wadahnya. Wadahnya dibarasihi, hanyar kawa membuati banyu-banyu nang lain. Kaitulah manusia. Manusia nang rigat wajib tobat terlebih dahulu. Bila sudah barasih, nyaman dibuati makom nang lain, dibuati wara, dibuati zuhud, dibuati sabar, dibuati syukur, dibuati ridho, tawakal, macam-macam nyaman. Karena pintunya sudah taubat. Taubat tu badahulu. Nah, jadi manusia ni kada barataan nah nang jadi wali itu mulai lahir baik, kada barataan. Ada aja nang buntat, nang kaya Imam Fudail bin Iyad tadi. Nah, buntat dulu hanyar jadi wali. Ada jua wali nang terlebih dahulu gawiannya maksiat, Utbatul Ghulam. Utbah, Utbatul Ghulam. Utbatul Ghulam ni bahari ahli maksiat jua, saraba mau. Buai urang bajudi hakun, buai urang mabuk hakun. Pokoknya terlena dengan kemaksiatan ni Utbatul Ghulam. Tapi pas sidin lingu sudah bagawi maksiat, pas batobat. Babaya sidin batobat, sidin maminta jaminan kepada Allah tiga macam. Sidin maminta lawan Allah tiga macam. Nya doanya orang batobat tu kabul pian. Orang hanyar barasih, model kaya disayangi banar oleh Allah Ta'ala. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah katuju lawan orang nang salalu batobat. Katuju banar ni sidin ni rahatan tuntung batobat, maminta lawan Allah tiga perkara. Seakan-akan tiga perkara ini beliau ingin membuktikan apakah tobatnya itu diterima apa kada. Ucapan sidin kaya ini, "Ilahi, "In kunta qabilta taubati wa ghafarta dzunubi fa akrimni bil fahmi wal hifdzi hatta ahfadha kullama sami'tu minal ulumi wal Qur'an." Ya Allah, jikalau pian sudah manarima tobat ulun, maampuni dosa ulun, ulun maminta lawan pian, muliakanlah ulun dengan pahapalan dan pamahaman, sampai ulun mandangar ayat, mandangar ilmu-ilmu dan Quran, langsung barikit hapal dan paham. Imbah sidin baucap nang kaitu, bila sidin mandangar urang baca Quran, bila sidin mandangar urang mambacakan ilmu, barikit, langsung barikit di otak, padahal sidin tuha, tapi langsung barikit, bila mandangar barikit, bila mandangar barikit, bila mandangar barikit. Alamat sudah tobat sidin diterima Allah Ta'ala, karena kabul nang dikahandaki sidin. Barikit ilmu-ilmu tu pian. Sakali mandangar barikit. Nyaman jua lah hidup nang kaitu. Sakali mandangar barikit. Kita ni ngalih banar. Masuk talinga kanan, kaluar talinga kiwa. Baik jua mau masuk. Ada nang manjul. Hanyar handak babuat mantul dah. Itu parah lagi nang itu tu. Manusia nang kaitu tu jar guru bahari wasidrum jar sidin. Wasidrum tu tuhuk maasah dah mau landap. Wasidrum. Drum tu kaya apa diasah? Uyuh malandapi pian. Bangang banar talinga. Handak masuk manjul kaya apa? Tak, handak masuk manjul. Allah, naudzubillahi min dzalik. Jaka kawa tu kita sakali mandangar langsung barikit. Jaka kawa tu kaya itu pang. Cuma risikonya urang badadangar wara tu bisa tasalah pian. Badadangar wara, talinga ni malihat kada suah bisa tasalah apabila nang didangar ni tasalah. Contoh, banyak urang wadah kami tu bawirid, bawirid kada maitihi tulisan. Ya, nang mambaca syahidallah tu layau ka mana-mana pian. Jadi kan ada imbah syahidallah tuh, kulillahumma, ada kalo. Nah, kulillahumma. Nya sidin ngaran dangar wara. Akhirnya napa ada? Tatambah ampun sidin. Qulillahumma malikal mulki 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 tu'til mulk. Berapa kali ngimul sidin hanyar ka tu'til. Kimul, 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 kimul jar sidin. Kimul, kimul tu ya kikimulan, kimul, kimul. Kimul, kimul berapa? Qulillahumma, orang kan qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya. Kan kaya itu. Sidin tatambahi. Qulillahumma malikal mulki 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 tu'til mulka man tasya. Berapa kali ngimul sidin? Hanyar ka tu'til. Ada jua nang kaya itu. Ada jua nang sapi bamamalaman ada. Sapi tu ya sapi disambat. Ya Latifu ya Kafi ya Hafizu ya Sapi ya Sapipu ya Sapi, jar sidin. Sapi bamamalaman disambat. Ada jua nang kaya itu. Kaya apa yu? Ini ilmu badadangar wara. Hati-hati, ada apa namanya? Ada risiko biasanya. Mun badadangar wara, mun kada malihat tulisan, tu bisa tasalah. Kecuali nang kita dangar ni dasar bujur bacaan. Mau tu bujur jua ampun kita. Bila mandangar ampun urang nang salah, tasalah jua am maumpatinya. Nah, itu tu ipik sampingnya badadangar wara lah. Jadi nang paling nyaman tu mandangar plus malihat tu kada bataha salah lagi. Nah, jadi sidin minta lawan Allah supaya pahapalan, supaya pamahaman, sakali mandangar langsung barikit. Alhamdulillah, kabul. Nang kadua sidin minta lawan Allah napa? Ilahi, in kunta qabilta taubati wa ghafarta dzunubi fa akrimni bi husnis saut hatta anna kulla man sami'a qiraati yazdadu riqqatan fi qalbih wa in kana qasiyal qalb. Ya Allah, jikalau pian manarima tobat ulun dan pian maampuni dosa ulun, ulun maminta lawan pian, barii ulun suara yang merdu. Barii ulun suara nang indah, maka siapapun nang mandangar suara ulun, sami'a qiraati yazdadu riqqah, pasti hatinya jadi lembut. Siapapun nang mandangar suara ulun, jadikan hatinya lembut. Wa in kana qasiyal qalb, sakalipun orang itu pangarasan, ya Allah ai. Hatinya karas nang kaya batu, tapi bila mandangar ulun bababacaan, lamah hatinya. Ini diberikan jua oleh Allah. Imbah sidin batobat, sidin pahapalan, sidin pamahaman, bila sidin membaca Quran, banyak orang-orang nang hati pangarasan langsung batobat. Mandangar suara sidin. Mandangar suara sidin model kaya menyentuh ke relung-relung hati. Akhirnya maulah orang lain batobat, banyak nang sadar, banyak nang mendekatkan diri kepada Allah berkat mandangar suara sidin. Merdu, bujur-bujur merdu suara sidin. Mungkin anu diberiakan Tuhan apa, fotokopiannya suara Nabi Daud sakolah. Suara Nabi Daud tuh luar biasa. Sampai burung-burung aja badiaman dengarakan bila Nabi Daud bebacaan. Alu ai orang bahari bakata-kata jua nih, kata-kata orang bahari, rupaku rupa Yusuf, jar orang bahari. Suaraku suara Daud, langkah jejakku Muhammad Rasulullah, panahku panah Arjuna, panahkan ka laut, laut karing, kupanahkan ka pohon-pohon rabah, kupanahkan ka si galuh, galuh jatuh cinta. Nah, berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Huf, tiupakannya. Oh, kana panah Arjuna am dah. Kana panah Arjuna atau timbul panah Arjuna nang tabuat. Arjuna tuh Hindu bahari, kisah Hindu. Tabuat Arjuna sakalinya, film Mahabharata bahari. Arjuna tuh adingnya Yudhistira lah. Nah, Yudhistira panuhanya. Bima lah, Bima, Yudhistira, Bima, Arjuna, hanyar Nakula lawan Sadiwa. Do Pandawa lima ngarannya. Musuh Pandawa ya Kurawa. Tu musuhnya, bubuhan Kurawa tu paling tuha Duryudana. Adingnya Duryudana, Dursasana. Banyak nih sampai 100 bisi dangsanak buhannya kene. Nang Pandawa belima aja, Kurawa bararatus urangnya. Han, akhirnya bakalahi. Itu film Mahabharata tu. Mahabharat ja lagunya bahari. Di Antv bahari leh. Lucu jua film ngitu. Itulah keyakinan bubuhan sidin nang kaya itu. Cuman tabuat panah Arjuna kaya apa? Saking saktinya panah Arjuna tu leh bahari itu. Sabuting ja panah inya mamanah kawa matii urang bariribu. Panahnya bisa baanak nah, cu cu cu. Saktinya nang kaya itu. Maka biasanya anak panahnya kadada, gaib anak panahnya. Langsung ada cit cu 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 banyak. Kan percaya aja jua kita nang malihat nih. Katuju dah pang, katuju lu percaya ai. Itu orang bahari pang lah. Jadi orang bahari itu sebujurnya manimbak-nimbak bibinian tu nyaman banar. Kada ada nang kaya kita wahini, gombal-gombal taka urang, gombal-gombal taka urang, han bari marasnya muha. Kasian ai. Orang bahari bah luar biasa, dapatnya panah Arjuna rabah waluh. Iya, amunnya handak batitiup jua lalakian ai, amalakan isim buduh ai sudah. Isim buduh tu ada dalam kitab Mujarrabat tu. Isim buduh. Ba dal waw ha, ha puang, buduh. Itu. Lain buduh tolol bungul tu lain. Buduh. Buduh itu isim Allah yang bisa merubah benci menjadi cinta. Tu buduh artinya. Bacakan ja. Mun bujur-bujur handak nih lawan bibinian nih. Bacakan ja, Bismillahirrahmanirrahim. Buduh la ilaha illallah 20 kali. Tuntung pian baca 20, tiupakan ai lagi. Huh, tiupakan. Langsung ja tiupakan, huh, tiupakan kaya itu. Mun inya parak kan nyaman aja. Mun kikiraan biniannya jauh, kikira kawa haja pang baroko. Sambil baroko tu nah, sambil bajalan, pina malihat pina patut, huh. Hati-hati binian lah, lah orang baroko, hati-hati pian. Kalau ku pina nang tahanyunyung dapatnya isim buduh nih. Itu buka dalam kitab Mujarrabat ada tu. Mujarrabat Melayu tu di parak paampihan misalnya isim buduh. Isim buduh orang nyambat. Buduh tu artinya satu asma, satu nama yang bisa membuat benci berubah jadi cinta. Nya antara benci lan cinta tu tipis saja, kaya kulibir bawang. Hari ini benci, isuk bisa cinta pian. Hari ini cinta, isuk bisa benci. Nah, itu tu tipis. Tipis. Nah, nang bisa merubah benci jadi cinta tu ngarannya buduh. Pakai ha puang, buduh. Itu. Jadi bacakan ai, Bismillahirrahmanirrahim. Buduh la ilaha illallah. Nah, itu 20 kali baca. Tiupakan ai lagi. Insya Allah pian kaganangan biniannya. Ada gegempangan. Binian kan kawa ai jua kaya itu, niupi lalakian. Oh, tiupi kaya itu jua. Cuma pian baruku kada kawa. Binian baruku bah asa gair malihat wahini. Amun bahari bibinian baruku kada tapi gair malihat pian. Arwah nini ulun tu baruku karena sidin diam di baruh. Di baruh gawian maanu sayur supaya kada banyamuk baruku ja sidin. Baruku sambung puting paninian bahari baruku. Kuitan abah tu baruku. Mun wahini lihat binian baruku, bah, asa bari takutan pian. Pina tajagau inya pada saurang. Ngalih banar malihat binian wahini. Pina jabul jua nah, pakai LA, LA mentol, LA like, pakai Sampoerna, huma ja hati heh. Ngeri jua nang kaya ini. Mun ulun ni baruku kada bisa pang, cuma marukui lihai ai. Nah, kaya itulah sudah. Nah, jadi suaranya Imam Utbatul Ghulam merdu banar. Karena sidin bah batobat, minta suara merdu, akhirnya merdu tu diberikan Allah Ta'ala. Terakhir sidin maminta lawan Allah, "Ilahi, in kunta qabilta taubati wa ghafarta dzunubi fa akrimni birrizqil halal warzuqni min haitsu ahtasib wa min haitsu la ahtasib." Ya Allah, jikalau pian menerima tobat ulun, sudah maampuni dosa ulun, ulun maminta muliakanlah ulun dengan rajaki nang halal, baik nang kawa ulun hitung maupun rajaki nang kada dihitung-hitung atau kada disangka-sangka. Ulun minta lawan pian. Imbah sidin batobat, noh, rajaki baparakan lawan sidin. Dunia nang manyasah sidin. Ini kelas-kelasnya orang soleh. Bukan sidin manyasahi dunia, tapi dunia nang manyasah lawan sidin. Ini orang soleh pian. Dan tatkala kita nang awam melihat orang-orang alim, melihat orang soleh, melihat orang wali sugih, jangan diiktirad, jangan disalahakan. Karena masa-masa seperti ini sudah waktunya orang soleh jadi orang sugih. Yang disebut Allah dalam Al-Quran, "Annal arda yarithuha ibadiyas salihun." Bumi diwariskan kepada orang soleh. Makin soleh kadar seseorang, makin diserahkan Allah bumi lawan inya. Pahamannya apapun nang inya kahandaki dibari Allah Ta'ala, asal soleh. Pabila ini terjadi? Fi akhiriz zaman, di zaman mendekati kiamat. Jadi pian jangan mustahil melihat tuan-tuan guru, orang-orang alim, orang-orang soleh, orang-orang wali hidupnya sugih-sugih. Jangan, jangan bingung. Karena ini sudah saatnya, sudah waktunya. Beda dengan orang-orang alim bahari. Orang soleh nang bahari lebih banyak memilih hidup seadanya ketimbang bergelim, apa namanya, berlimpah ruah bisi harta. Tu bahari, kelas-kelasnya guru-guru kita bahari, banyak nah hidupnya miskin. Sabida motor Super Dulux bahari, ba-Alfa. Tapi orangnya wali, soleh. Orang-orang dulu memang kaya itu. Habib Ja'far bin Syaikhan hidupnya pernah tahutang. Pernah tahutang sidin. Kada mayu duit hidup. Itu orang dulu. Orang dulu. Tapi banyak jua orang bahari itu sudah wali-walinya nang sugih banyak. Kaya Habib Soleh Tanggul, liwar sugihnya. Sampai Habib Soleh tu bila tamu datang pasti nyumbalih kambing. Bahkan tamu tu disuruh sidin ma-request makanan. Pian handak makan napa? Bepadah haja. Ulahakan sidin, ada tarus barangnya, ada tarus bandanya. Bila ada nang bujang-bujang, takuni Habib Soleh, "Ikam handak kawin lah?" sidin. "Handak ai, Bib ai, duitnya dada." "Kawin, tunjuk biniannya, aku jujurnya. Aku maaruhakannya." Itu Habib Soleh Tanggul. Ada lah nang sanggup nuruti amalan sidin? Pian bila sanggup nuruti Habib Soleh, insya Allah hibak rumah pian hari-hari antrian nang bujang-bujang. Kalau ada buhan haji-haji ini nang sanggup, bos-bos nih, nuruti Habib Soleh Tanggul ngawinakan nang bujang-bujang ataupun nang balu-balu handak kawin, pasti hibak rumah antrian. "Pak Haji, ulun catat, Pak Haji lah, ulun catat." Hari-hari hibak pian. Kali ja sahari itu dua ikung nang pian kawinakan, 20 juta rata-rata misalnya sahari. Kali nang daftar orang 2000. Berapa miliar ngeluarakan duit. Itu Habib Soleh Tanggul bahari kaya itu amalan sidin. Habib Husain, Habib Husain Brani yang di daerah Brani. Habib Husain, Habib Husain bin Hadi Assegaf apa, kurang ingat ulun. Pokoknya Habib Husain Brani. Habib Husin Berani itu amalan sidin bila ka pasar tu jam 9. Ka pasar subuh, pasar sayur. Pasar sayur, pasar iwak itu jam 9-an tu kan orang mulai simpun pasar sayur. Sidin bila turunnya pas paampihan orang pasar. Maapa? Memborong sapasaran. Itu sidin kaya itu, hari-hari kaya itu pian. Coba dengarkan manakib sidin, kaya itu tuh riwayat hidup sidin. Sidin maitihi nang badagang ni banyak pedagang kaki lima. Pedagang yang modal-modal kecil, untungnya pun kecil jua. Pedagang kaki lima, tapi hebatnya pedagang kaki lima, masya Allah. Berapa banyak pedagang kaki lima tuh nang kawa naik haji. Hebat memang pedagang kaki lima. Mungkin karena ulet, jar bahari lagu Nasida Ria tuh. Dan rajin menabung pedagang kaki lima, bermodalkan ketekunan, ulet dalam usaha, tak lupa ibadah, bekerja dan berdoa demi cita-cita. Jar bahari itu lagu Nasida Ria. Sungguh mulia pedagang kaki lima. Ting ding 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 ding, jar bahari. Itu lagu tahun berapa ya? Lagu tuh tahun 2000-an, 2000-an rasanya. Kakawanannya tahun 2000, bisa ke atas pada 2000 lagi. Tahun 99 itu rasanya. Pokoknya tahun itulah, tahun 2000 tuh, pas tahun 2000 muncul. Tahun 2000 jar, tahun harapan, jar Nasida Ria. Ingat lah pian lah. Ini 21 tahun dah, 22 dah, 22 tahun dah kada ingat lagi pian lagunya lah. Itu lagi tren-trennya zaman Nasida Ria. Nang kasidah, nang macam-macam ai alat musiknya, ada nang begitar, ada nang kukuncai. Kukuncai, kalau nang cis, cik, cis jar kukuncai ngarannya kami nyambat. Pedagang kaki lima. Itu bedagang-dagang bubuhan itu kan untungnya halus-halus nih. Nah, bedagang sayur tuh, ada lah, minta maaf, pedagang sayur, untungnya ganal lah kira-kira. Nang pedagang nah halus-halus di pasar, lain bubuhan agen lain. Bubuhan pedagang nah halus-halus, untungnya halus jua kalo. Halus, makanya bibinian ai dangarakan talinga lah. Bila nukar sayur jangan talalu manawar. Ni nukar sayur bilang behimat manawar, tapalampangnya 1.000 rupiah jua. 1.000 rupiah. Aku ja mun kada hakun 5.000, mun tatap 6.000, kada jadi aku, aku mun 5.000, yu ai. 1.000 ja tapalampangnya bejauh, nukar ka lain. Han bibinian tu banyak nang kaya itu rajin. Ulun katuju di pasar maitihi bibinian batutukar, uma ja ulun pamalarnya, bini siapa ngini? Pamalar banar hidup. La ilaha illallah. Di pasar jadi palarnya, apalagi ampun laki pian. Ampun laki itu udahnya dah, kadada urusan lagi. Bibinian ni bila maunjuk 50, bilanja 30, 20-nya langlam. Kada pacang tabulik lagi 20 tu. Tu sudah rumus bibinian. Cuma kita lalakian paham-paham ja, jangan handak ditagih, amuk inya. Tahu nih, mana angsulannya nang 20 tadi? Muyak aja. Kada sayang kalawan bini aja, angsulan ja ditagih aja. Bujur lah, Bu, pian kaya itu, Bu? Oi, nang di higa, nang di atas. Bujur lah kaya itu? Kada, guru, jar aku, kadada kaya itu, jar. Mun kada tu kada, cuma ada nang sapalih kaya itu rajin. Cuma di sini kadada pang, di sini. Di sini kadada, tahu am di rumah. Minta rela bu ibu lah bagaya. Orang mamadahi itu jangan sarik. Orang man ahabbaka nasahaka, orang nang mencintai engkau pasti menasehati engkau. Artinya kita mahandaki bibinian tu jadi orang baik. Janganlah nang kaya itu batatawar 1.000 rupiah aja tapalampangnya kada jadi. Kan jangan nang kaya itu. Nah, Habib Husin Berani bila sudah urang habisan, ungut-ungut bubuhan pedagang ni kan handak mahabisi barang. Kadada lagi urang batutukar. Hitung jar sidin berapa. Hitung, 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 hitung sampai sapasaran diborong oleh beliau. Sugih kada? Sugih. Tiap hari wani memborong kaya itu. Kamana guru jar sidin menggunakan? Dibariakan sidin ai kamana-mana. Cuma hari-hari kada bisa sidin kada memborong. Borong beliau habis-habisan. Nah, itu orang wali. Cuma banyak jua wali-wali nang miskin, hidupnya sederhana, nang macam apa? Al Habib Ali bin Ja'far Al Idrus, Batu Pahat, Malaysia. Rumah tu ditawari dah oleh bubuhan pejabat, hakun kah rumah pian kami bongkar, kami rehab. Jangan, jar sidin. Biarkan rumahku sajabuk-jabuknya. Aku nyaman diam di sini. Biar jabuk rumah sidin, biar buruk rumah sidin, nang baelang pejabat, nang baelang wali-wali dari luar negeri, Al Habib Salim Syatiri, Said Muhammad Al Maliki, wali-wali nang lain baelang ke rumah sidin, wali-wali dari Indonesia, dari Malaysia, semuanya baelang ke rumah sidin. Rumahnya halus tapi dinaiki orang-orang besar. Yang lebih hebat lagi, rumah beliau setiap hari dimasuki oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miskin ja orangnya, hidup sederhana, baju kaka itu ai. Nah, anu fotokopiannya muha sidin tuh persis kaya Al Habib siapa yang di Pasuruan itu yang kurus-kurus dulu tuh, yang bisa menjagakan Rauhah Ihya tuh siapa yo, Habib Husain Segaf kah, Habib Abdullah Segaf kah? Ulun kurang ingat ngaran sidin lah. Biasa di haul Habib Abu Bakar Gresik, sidin kada bisa babulang, sidin bakupiah aja, kurus-kurusnya kaya itu persis kaya itu. Rupaan Habib Ali Batu Pahat Malaysia. Ada kemiripannya kaya itu nah. Luar biasa lah. Kalau sekali lihat, ada aja pang fotokopiannya kita di Kalsel nih. Ada jua muha sidin nang kaya itu tuh. Cuma sidin kada Habib lah. Guru Pantai, Guru Pantai di Kotabaru. Nah, Guru Mufrad. Itu tuh mirip banar lawan Habib Ali Batu Pahat Malaysia. Mirip, sekali lihat tuh asa kaganangan lawan Habib Ali Batu Pahat Malaysia. Nah, kaya itu. Jadi apa namanya, orang-orang bahari itu banyak nang sugih, tapi kelas-kelasnya beliau tuh sudah luar biasa. Ada jua nang memilih hidupnya sederhana. Nah, di akhir zaman rata-rata orang soleh, orang alim, orang wali rata-rata sugih. Ini memang zamannya sudahlah, memang zamannya. Alhasil imbah sidin betobat, sidin pun nyaman rajaki baparak. Nah, mungkin kenapa kita ni rajaki ngalih baparak lawan kita? Mungkin kita kabanyakan dosa. Mungkin sangka baik wan Allah Ta'ala, jangan bemamai. Ya Allah, ya Rabbi, uma tohoknya aku minta hari-hari rajaki luas, rajaki banyak, kada jua datang-datang. Kada paham lalu Allah Ta'ala ni wan aku. Uma, waninya manumpalak nang kaya itu. Tuhan tu paham lawan hamba. Saurang nang kada mangarti. Kahandakan capat sugih. Kahandak tu ari ini badoa, langsung kalihatan isuk. Ya Allah, ulun minta mobil, langsung ada mobilnya isuk. Nyaman banar muha. Nabi Zakaria aja berapa puluh tahun berdoa hanyar dapat anak. Rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin. Ya Allah, jangan biarkan ulun hidup sorangan, bari ulun ahli waris. Puluhan tahun hanyar kabul. Nabi saurang siapa? Nabi kada, wali kada, apa-apa kada, manggasak wan Allah Ta'ala apa iyanya. Ya, belajarlah, belajarlah hidup tuh artinya nerima pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala lah, terima apa adanya lah. Jadi intinya alhasil, mari sama-sama kita yang banyak dosa ini tobat kepada Allah. Mari sama-sama mendekat diri kepada Allah. Jangan minder. Jangan merasa aku ni talalu banyak dosa, kada mungkin lagi diampuni Tuhan. Jangan, semakin banyak dosa pian, pian betobat, Allah makin sayang lawan pian. Allah makin sayang. Intinya, manusia yang baik bukan manusia yang tidak pernah salah. Akan tetapi manusia yang baik adalah manusia yang kembali atau tobat dari kesalahannya. Inilah kira-kira yang dapat ulun sampaikan, minta ridho, minta halal lawan pian-pian sabarataan. Mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam lindungan Allah, mendapat ridha Allah, mendapat nadrah daripada baginda Nabi. Mudah-mudahan kita yang saat ini terjatuh ke dalam perbuatan dosa, suatu saat nanti Allah angkat, Allah buat kita bisa mendapatkan taubatan nasuha. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa min qalbin la yakhsha', wa min nafsin la tashba', wa min da'watin la yustajabu laha. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin, hifdzal mursalin. Allahumma aghnina bil ilm, zayyinna bil hilm, wa akrimna bit taqwa, wa jammilna bil afiyah. Wa nas'aluka ya Rabb, nas'aluka at-taubah wal maghfirah, wat taufiq wal hidayah, wal istiqamata wa husnal khatimah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.